jaha ra mbilu yanga ndzi tshamela ro n'wayitela loko no tshuka ni ku khigina we mahlo. Mbilu ya mina yi pfurha bya malangavi ya ndzilo yi tuvunka kahelo wa rirhandzu ngopfungopfu loko u sungula ku hlekelela. Ngati yanga yi tsutsumatsutsuma bya rivilo ra Caster Semenya Siminya loko swikhamba swa milomo ya hina swi hlangana swi va nyandza yin'we. Hi tsotso a mi swi tshamelange va mane a hi ntokoto lexaka Manavele wo xilo swiyela ne le college. Mi to hi sweswa ka mina tsatsawani swo tshwa non'wini vutisani lavaya va ta mi chumbutela. Ndzi ku languse kan'we matihlweni ntsena ni vheni conclude ni ku leyi is the one. Ni twa xongotelo wa marito lamo tsokombela ni ku why ni nga ku kumang khale mara swona a wu tumbele kwihi loko vafana va ka Bobo va tlanga hi mbilu ya mina bya magava. Loko na ha ku swi tsanana ni twa ku ka mama ka hi rito ro rhombelanyana ni ku ni ve ni hlanganisiwa hi n'wayitelo lowu a wu ndzi vulela ndlela yo ya mbilwini. Tima lowo hatima onge wo waya hi xikiripoto mi wu tshameleke wu ri njhani ku n'watseka. Mi u ndzi koke rinoko wa ka Manavele phela i perfect pohlo yo fanela hi ku basa wo i yin'wana ya titsumi te le tilweni. Ni twe va ku a ri voni mi ni voni khome bawuri leyi na yi komba manana va ku a nga ku rhandzi u ku endla xiyuta. Ndzi ku vhele a ni ri rhandzi ritano munhu u rhandza la a nga rhandziwiku kona. U ku bebu u nga va yingiseli va tele lunya ni mavondzo. Ndzi tshembe hikwamo marito ya wena mavunwa wa wena ndzi teka ndzi cheletela mbilwini ndzi yengetela hi rirhandzu lero khapakhapa hikuva wena wa ka Manavele u jaha ra mbilu yanga na ku rhandza. Tsatsawani makamu va milorha va xilorha xi fikini xa ku rhandza.